En Mbujimayi, il n'y a pas des entrepreneurs. Non, qui vous a dit ça? On a des entrepreneurs, mais on manque les fonds, on manque l'argent. Ndi mfuma ku budimi. Ku budimi? Bukole bwebe wenza budimi? Ah, ndi ngenza budimi kwa nkwaji. Ah, kwetu kwa nkwaji mwine chimwanga. Tudi ne nzala munu yeba yakate bafuka juno bula eske muno tudi ne byakuja momwe nitufete bishi. Chilomba ni yemutalele ku menshi sikacha wamba mwina mwakuya kino yosho tumona mutuli banyana. Voulez-vous savoir tout ce qui se passe au Kasaï? Abonnez-vous sur Franck Cholawetu TV. Kwetu kakujiminto. Franck Cholawetu TV, miroir du Kasaï, l'image du Kasaï. Abonnez-vous. Franck Cholawetu TV, l'histoire du Kasaï. Abonnez-vous. Investissez au Kasaï. Franck Cholawetu TV, construisons au Kasaï. Suivez Franck Cholawetu TV. Chers Kasaïens, construisons chez nous. Wetu awu, wetu awu kudi bakasaye bonso batulonda bulaba bujima tudi anu mundonga mwetu wa kwetu kakujiminyi kwetu kakujiminyi ni Franck Chola wetu TV tudi muba kwa jang matuka bija Noël matuka bija bonne année tubala kutana mu tshisalu bwani muji alire kai bantu badi bishi bwa tuleja ko kuchinsansa bwani kadi bakasaye baye chimpio janyi janyi mama twenda ko kulelumba kwa janga nuleja ko kuba kwa janga ni bamanya bimbo bwani twetu balubwa décembre mwani kafafai. Allez, toi ça qui dit là partager émission, tumina bantu kwa bo émission, ku commenter bibito, commenter mu bwimpa. Jibaga jitona mu alen kaji tumwere turuto. We mwene chene na chamalunda mabi, attention avec bwalo wako. Bam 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 mage mwe chamba ya. Bam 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 mage mwe chamba ya we. Bam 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 mage mwe chamba ya. Yaweni baledi mbalela, bachari ndeja. Yaya baledi mbalela, bachari ndeja. Mwamu yiwe kumwe tumba, chimuna chamba kutu. Bamba wa kumwe tumba, chimuna chamba kutuka. Mwabila yawanyu bembe. Mwamushana bembe. Mwamushana nishingi. Yega lega leo. Yega lega leo. Unanga di badawe. Mwaba no nyumoe. Afani mema kuyimbe. Lemi ngabanyu mwa. Ninge mamusambo wai. Udine chena walu. Chakula chama nongwe. Mwaba no nyumoe. Chilembi chabaluma. Chilembi anyumoe. Yibaga ditwanu mwale. Chilembi anyumoe. Mwere turu kaji chena bogwe. Ambi tuchana. Yakubamba kaja kumakana. Chilembi anyumoe. Avani mema kuyimbe. Imbila jinanga jai. Fondo aji ngomba janye. Kolonya wanyu moye. Patrika wanyu meme. Mbewo wanyu moye. Webya yoga yemba. Mbeleza walukwa. Webya yoga yembe. Mwakanda moye. Mwayantungu wanyu meme. Mire wanyu moye. Mwakalala wanyu meme. Londa walu Kewo wanyu meme. Nimbanga mwabagaye, mwatanda mwena gayemba, mugala wanyu moyo, semwena mwewe chimanga, muna mwali chibande, kalongo wabu bisale, shalo njenga nawo, nimbangila mwabagaye, mwachajwa binambala, tewo wanye, bala gajijwa kumuya, mwana wa kuntuka, kutuka kwakanye mwangande, lembyani moyo, kutuka tuka bantu kumpanga. Bewo wanyu moyo, yayi waga yemba, wakumwela abantu, iwaga nyonyi wampoye, mugala wanyu moyo, kwadi yomu ni ngondanga na kalonji, mutengele tubikila kwena mpoye. Yayi mwaba kalumba, kalumba mwina kasansi, ibana bakutoni tubide, tulutwele mile mu kasansi, banga ngaseletele, banga kikakoda kwa munja, bewo wanyu meme, kolonya wanyu moyo, bewo wanyu, bewo wanyu. Bewa wanyu meme, bamushale nilima, manjwa wanyu meme, jala winjinga na, manjwa shima mwina ntanga, kama nishima milaba mani, bizonje kutenge bela mwisi, lemi ngabanyu mwa, kwena kwa mwana lai kumbanda, bewa wanyu moyo, badi bela moyo kumbanda, bitondela bakasa kumbanda, asanswa kumanzonzi, wachanyi wachanyi. Manzonzo mato kubishirimu. Mwamukotoka ni lwa bakasande lukoshi lwa manyanu ko bena chai. Leo mwa bafingila nzuwe. Nekazaji mulemu. Muteta mwagwela musonga. Chileme ngabangi mwa. Nibomki ya kubambala naye. Bewo wanyu moyo. Kolonywa mamu kumone. Mwana wunye bangwandu. Kujwa bangu ngumbi. Asu mwina mutu. Mugwandaya mwina bulimbwe. Shalo nyenga nao. Jwa ba honorable. Ngingeleka musangu. Mwentando nyukumwana. Lembyanyu moyo. Jwa ba beti beyare. Yikebe yanga shamu. Bangu shala nyimu. Bewo byaya wanyu. Byaya wakayemba mwaba guverinere mwonyi basanji. Mwentando moyo. Bangila mwabagaye. Kolonywanyu moyo. Bangu shala nyimu. Bewo wanyu moyo. Yakumwanje kayemba. Wakakwenya musamu. Weno ekuja mugwata. Wambila moyo munde. Beleja kwemba kwande. Mulambwila mwana kabe. Balambula temwe temwe. Ekulambula ngwani ngwashi. Bewo wani moyo. Balambula ningaleje kawonde. Lembyani moyo. Kone kwa mwanga laye kumbanda. Mwantandani moyo. Balivela moyo kumbanda. Byaya wakayembe. Kushalo njinga nawo. Shina nwakwanya wa mawonzi. Byakusumwina mwangu. Wakawijanga nyimele. Shilemi ngabanyi mwachi. Mambila wonga china nwe. Manywatangana naye. Bakongola bimbalawo. Tewa wanyime mwina lula mwina katoya. Mwina nsau mwina nkunda. Chalo njinga nawo. Webangenda mushinga. Iba mwina mulungu. Uli mwana wa muchimuna. Mwendenda nyonyi mikoko. Mikoko yikala muje. Mwakaselangana naye. Kamushala ni. Yebya yakaye. Kalawanye. Bayantumba mwangalala. Mire wanyu moyo. Mwangalala wanyu meme. Mire ngabanyu mwachi. Londa wanyu wabwe. Mire wanyu moyo. Ya wanyu muluji wansige. Sumu yeju wabakonda. Wabayanga filijo. Wabachagula beleji. Kushala wenjinga nangwe. Mire wanyao. Mwangalala wanyawe. Mama wanye. Mama wanyu meme. Bamushala njinga. Londa wanyu wawe. Mire mwabani. Yakusala muchimbe. Muchimba mwena mulungu. Katangwa muchasasa. Mwakalonjo wase. Mwene kamwene isuma gwala. Abanyi mwachi. Wene kubilomu byatoye. Bitoye kadambanse. Kima wanyu kulinga. Nyakalo wakulea. Nenda mwikala wuchimba. Nemudilo kumfundi. Ibadi chabola kunzolwe. Kimbangu kumali. Ibadi katenga bwinshi. Yekajaye kumutu. Bali mukajaya. Nyangwofo wa manyanu. Kangila bali mukatenga. Ekwakidila manyanu. Ichabola kunzolwe. Kimbangu kumala. Iba lyawele. Mere imwagalala. Wachintu kumumukade. Nekabambula boya. Kajamba mwabendenda. Yetwe namuyo. Wekadisi mwene bilongwe. Anyi mwena mujinga. Wekaji mwena shabanza. Ikabinga mwachi. Yaya wakumambu mumabongo. Wenu alambila kumbelo. Ayila kasaka na mwitwe. Mire wanyu moyo. Mwagalala wanyu membe. Mwagalala wanyawe. Yatungwanyu kumone. Bamushala njinga. Yonsu kabene ni kwawe. Bamushala njinga. Bamushala njinga. Londa bwelu mwawe. Shilemi ngabanyu mwachi. Londa bwelu mwawe. Kwalu kwachendenda. Shamaluna mabye. Mwabana nyumoyo. Wakadimera mwabwe. Musomba kulubanza lwenda. Bakwamwe nebayenda. Shilemi ngabanyu mwachi. Banyungulukila nomu. Kwabikala basomba. Bamushala njinge. Mukalanga abanyu mwachi. Chendenda chamaluna mayo. Mukala wanyu moye. Mamunya musomba. Musomba nokulubanza. Wamwenye mulunda wende. Mukala wanyu moye. Mwina kachibwamuka cha muntu. Shilemi ngabanyu mwachi. Ukaufa malibra. Lwakaswabiswasi. Bimana kwenzeka nawo. Yekula kamila mwamuye. Mulunda wanye. Liba lyaweshi. Lemi ngabangi mwachi E mudimu bayewe Udi nawo mujalo Wawubana nimbafwe Nekuweka nawo Chena mwana wa nsongwe Wenda unyana munjila Nangu lelu wandaya Twele chibelo kumashini Tubanga diye kukafanya Chilemi ngabangi mwachi Waukeba bintu bya munye Wakuweka shalubazi Kamushala nyingi Mukala ngabangi mwachi Bimena kwenzeka nangwa Mukala wanyi moyo Mukavuma munimfwalanga Chilembyani moyo Kachutangila bayendo akamusela Kumuntu mujani Nanga mushala nyingi Mukala ngabangi mwachi Bimena kwenzeka nangwa Bewo wani moyo Lwenda muyaya wami Chilemi ngabangi mwachi Umva ngongwa mwenjelwe Geto la geto mali Yegalegaleyo Adi mamu wesolwenzi Sana bayenda musobo Yebo mwambila waze Chilembyani moyo Bibigela undibere Nyakukampanya muyami Nyakakeba byuma Mukala ngabanyi mwachi Byakuselela bana banye Mukala wanyi moye Nengobalwa mushatulasa Geto la gena mali Diba da wechi Chilemi ngabanyi mwachi Chendenda cha malunda Mweveno anyi moyo Frere wakabenga mamugimu nanga nashi wakenza tuetu wabayenda afika kuleta wangula $200 kupesha bayenda kulumazi kanwa kushala nukenga tu shilemi ngabangi mwachi meme ngayi kukampanya ilunga ngabangi mwachi adi basolweni lwawo mukala wani moya adi basolweni lwakwami mwabanani moya lela batula kukampanya shilemi ngabangi mwachi mukwa mulunda wende mwekala lwakadada mumba muwanga misuyi kachivotwila myana nashi kachivomba kumalu nashi amutonda kumboyo wene mukasha kwakwa nekunsangana shilemi ngabangi mwachi ivo mukashi mugenda nenda kukampanya kamushala nyingi anu mwambila bakale lusolo mwa mujami luyakukolesha nso yonse ilunga ngabangi mwachi mudenza lya kampanya mukala wanyi moyo limala kwenzeka nangwao mwambananyi moyo mulikwata lya bintu amu silembyani moyo mulikwata lya bintu amu mwambananyi moyo bakakwata bakasumba shilemi ngabangi mwachi munga ngomba mwanga bisuyi kujwambila mwina densi nokutonso ashikidi kubintwe tukeka chakwensi tutuli bashala na twetu tubanga dyana mala tubanga dyana dyambe shilemi ngabangi mwachi kamushala nyinga kukampanya mujani bimala kwenzeka nangwa mufwenye mukachi wanzu kali mwanyi kungwa lulengo lwa jamba ni lwa mala bena dani mujana bakabanga janu chilembyani moye mwana jituku kampanda baya mujisumba dya mala liba dya wede chilembe ngabangi mwachi kalakula mala kumpala ungwa lwakasomalo muli wambila mukachi wanzu anyi kulakula eva ungwa bintu ebi kumbananji chilembyani moye munino ja mamu mala bacha bamulela ela mala ngamukwashi mamu kulala kulala yimuli chilembyani moye byensera washipiji baka mukala wani moye kabiji kuji mwana mutegezi wamulongo ni mwanenda byamumala mujami chilemi ngabanyi mwashi byamumala mujamyo mukala wani moye bimala kwenzeka nangwao kutukunyangwati mulinde mwabananyi moyo mama ngujisangana mukabuye mulala yeni kadembwalukayo bamwambili chibimu musoko kuli munyanga jibage kuli mwana mutegeta mwamulongo ni mwaneba mumala bena jaji lwenda kwalungwa chilemi ngabanyi mwachi mamu wakasa mwachi wasa mwadi abinzoshi ye kwasoleni lwenda kimukonga bintwe ndikwemukakeba kukampanya muli wasa lwendu lwenzi ali wotula kulubanza kimujata mulubanza muli wambila mwanenda tangila chikuta chanyi kampanya mumpeta shanyi bilango chilemi ngabanyi mwachi ali mwana kwela munzu kwe nekimuli kwatula chikuta katwenda wafumu kuchibanda kuli webeja mwanenda abya bimbinganye yene bilambe bya mama mama ngacha wafika mwabeo kimujata mulubanza kuli kwa mutumba kampandeo nyamuntu mabilamba tawampa bilamba byanyi. Mpala wanyi moyo. Byakashala byakashala papa kwambila mwana awikala we mulela munda mwayo alusha bilamba mwana wakalusha bilamba shitemi ngabani mwashi mwana wakalusha bilamba mwabanwanyi moyo bimala kwenzeka nangwa mamwanyi wakashala mamukuwanganyi mumuchuki anyi mumukongi kumabanshi kwakaya yako mukala wanyi moye bikawa byenza mwereturu inji bakadya nsungu nashi bana bakanyema ikulubansi ningaye kukampanya mwanenda wabalumawe yekushala kantuntu kabitu kumangu shitemi ngabanyi mwashi mwanenda wabakaja wakashala mungajambwanji kuwa papa mubela mulawe shitemi ngabanyi mwashi mumvo mukandika mamwenu mamwenu wakabenga munanga chendenda chamalunda mali kali shintu sha kubyanza byembe mukala ng'abanyi mwachi angikala mema tatwenu mukala wanyu moyo mwana wambula chintu wamwesha kulabanya kwikala kumwendila liba lyawele bana kulonda mubenshi walungulaka ye muloka boka bwakumeno nashi bana bamunda mweba bakabadisha bakashiba kwabo basali tatwabu kusela shileme ngabanyi mwachi mamukaji wabenda batuta mukaji wabenda bayenda shaleni meyi magesi nwajantala nwaji mugayi kutangila mukusomba bantu bakusomba nabo wikali kusomba chanana mukala wanyu moyo chimwambile nobamamuto nashineno batuti songaluma ya mwina lelo mukala ngabanyi mwachi weka mulundu ujinenda mukala wanyu moyo ano mwenjo akundumba shilemi ngabanyi mwachi mukadi yemwe janshila kumanya mukala ngabanyi mwachi iwaso kukwenda kweja kumpala bali bakushila masama iwewe uyayawewa yeye kuswayi kushala utungulukani mulimu wenda mukala ngabanyi mwachi mwana mema ilunge mwana mema kangimba bana bamulongu wanye chiyakala nsoma nabo tunsoma ni bantu bakulumpa chilemi ngabanyi mwachi wabamba kulungani ni meshi wo muntu kasitwatwa tukaswatu tumwana mwana myanda nying'ang'ata iti muna mwawo kwandisha kudilungane kuje kwakufane bwanda kamushala nilinga mwabanwanyi moyo besera musambo wajige balumana musambo wajige balumana musambo wajige bana betu musambo wajige kadi ni mwela kweyo mwela kuma ni mwela kweyo wakwela muyenga wakwela muyenga byayo akaye wakwele wakwela muyenga maji washima mwena tanda we wakwela muyenga bewa kwa mwanga lai kumbandanyi wakwela muyenga kansa kumanza wachanyi wachanyi wakwela muyenga baya mwakalala tungwatelela wakwela muyenga mama kajangwa mujaja samwakalonela nsendo wakwela muyenga mwachintu kadineka bangula boya wakwela muyenga makundinga nyakalokulewa wakwela muyenga nenda kuchemani munyilo kumfundwe wakwela muyenga ewanyangulo kwendakana muntu akumukundao awunjilungu mulo kwendakana muntu akumukundao mwantande mulo kwendakana muntu akumukundao bana baye muchela bana maya muchela mamu wanga mbani kalongo kwele bilamba bitososi wasabi kwabo bichumbwile bakajibula muchela ningenda nibulema bwachela bantu. Site Digitalala. Site Digitalala, c'est la nouvelle ville que la diaspora kassaïenne veut construire à Mbujimayi. Site Digitalala, c'est dans la commune de Bipemba, non loin de la concession de Mutombo Dikembe. Site Digitalala, c'est un endroit urbanisé, aménagé et disponibilisé pour vos constructions selon le goût et les choix. Site Digitalala, c'est la vision moderne dans une nouvelle ville. Ce n'est pas un rêve, c'est une réalité. Kassaïennes et Kassaïens, voici l'occasion pour vous d'acheter un terrain, une parcelle ou une concession à valoriser en y construisant pour vos business ou vos projets agricoles au Grand Kassai. Franck Cholawetu et son équipe vous aident à acheter des terrains et y faire un suivi du déroulement de la construction. Les terrains sont là à différents prix toujours abordables, de 500 à 5 000 $ américains. Ici, construisez selon votre choix, goût et préférence. Contactez-nous au +243 85 180 47 40 +243 97 94 25 826. Baluba kwetu kakujiminyi tuibakayi kwetu. Site Ditalala. Site Ditalala, c'est la nouvelle ville que la diaspora kassaïenne veut construire à Mbujimayi. Mamu wetu awo. Wetu awo aka. Bishikali. Unyama miko ni mama. Ah. Unyama miko. Ngambila. Bish. Bimpa. Ya banganyi. Jangidinine ni mwambuyi. Mwambuyi. Ka kali ba mwambuyi si batu bakana wewe bundu no. Kali chimwani kumvo chena bwalo. Chimwani kumvo chena bwalo bimpa. Mwambuyi bona ne. Ah boni feta. Ah? Boni feta. Bishi mu chisanu. Tisalu nchukole tatu wancha bisegisegi. Wodi hana chi. Salu nchukole nimpana nsampu ni mujibu. Kabela bakusumbai. Kabela bule sitatu wanyi kabela bule. Wachini. Eh tisalu ha chukole sitatu wanyi. Mwambuyi wodi mukwanganyi. Mema ndi mwena mukwansumbi. Ah. Ashele kukasala kako. Tatu chimanya bwakwela kasala bwale. Bwali chimukolele kwetu akutu. Kali mukolele kwetu. Ni mukolele ali muvilemu. Sampu mwine utuka tulombu jimi bwe banyeshi ujusumba hema. Sampu ni mungenda ngula. Ingwa imbwani to. Wala wa yakajima. Chena ni bukola bine bwakudima nabo nzali ni ndala naye gini ngadima naye. Eh, simo mutatu wanyi. Umushibaye mujinzala. Mujinzala sitatu wanyi bukula mbwe busipa bukula mbanda mushinga. Sipa kai. Sipa tu twakula adu wisa. Eh. Ma wetu awo. Wetu awo tatu. Ma bishi. Bimpa. Wewe udi mwoga udi mukwa kadonsha. Mimi ndi mukwa kadonsha mwina chimanga. Bishi mwina muchisalu. Bwana muchisalu tatu bisalu tutuhana ni mafuta kadi mbitukolele. Kole bishi sima. Kadi nyeku twateke kacha kujinda jinda kabayi batula. Kadi kwa kumone babana baje bafete butakanyi nyetu katuteka bintu kunjila kabayi batula tatu wanyi bisalu bitukolele. Ah. Mwedulomba ano zambisi. Eyo. Ela akasala kako. Meme ndi mwansenda mwina chimanga kambila kayembe ne kazenga jambi meme wakwetu wakwetu kubena meta malobu swaka chimanga mukosa mwakaluba chilamba mwasa mumpongo ah mulukalaba kimwetu tetu ah bakulu kalaba tunwela mioyi mwane lunyausi twasakijila mawo ah mawo bishi Njibimpa anunzala. Anunzala? Eyo. Mukumona ni kafuku jukasumba bukulai. To njimfuma kubujimi. Kubujimi. Bukole bwebe uweza bujimi. Ah njingeza bujimi kwa nkwaji. Ah. Ah kwetu kwa nkwaji mwine chimwanga. Uri mweze mwine chini mama. Ah njimukuna chini. Njimujime chomba. Ah chomba kichinji mujimi. Ah. Bibi enda bimpa. Njimujime chomba chibi chena mwanji kuchitula bwa kumanyani chili chenda bimpa chichenda bibi kubulaba to hatuli tutu tukuna maminu hali wahola kihali umanyani alienda bishi Bishi mwina bana beba hebeba unyumba longesha malo abujimya balu bantu balu banyagi mbaso kwenza majimi eyo njini bana bakwabo bali balonga tulasa twabo twanasha chili mu chisambo kaba yini milimu to bajihashi nangu hamutu wa nangu bakwabu mbenza habu mijimu yetu ya byamweyi kabene ni mijimu to angamwe nyinangu bana kaba yini mushindu bali balonga tulasi kibwalu kayi njimu yakubujimi to ni hangikala bwa kumona ndongoleke twasakijila mawu nzambi akulama mu mijimu ye bijonza ya bujimi amen. Ndi wako ankwali mwine chimwanga. Wodi wako ankwali. Kimeme kajangandwewo. Wako achitaka kunsumpi. Kimemewo. Kimeme ngoyi mwana. Wako ampinda. Wako ampinda mulaya bwanga. Bali babenga ni mukashi. Kitetu aba. Kasuyi kabenga ni mukasuyi. Twasakejela. Eyo. Baba wetu. Wetu aututu aba abanyi. Yenze binganyi mwabyo. Mema nakulukuhana mulembo tutwanyi. Chinyi. Ntumpa nanu mulembo wabi mu matutu ababa. Mulembo ujisha bana. Ngisha bana balonga ne kalasa bwalu tatu abu mumbuka. Kacha waya mwenze deza. Njanu mumusombele bwalu ntatwendo wa bana banyu. Ah, bama betu babalu ba fidelité. Hein? Mema kwetu nkukananga ndi wakumwanza lomba kukananga malandi wa nshinga kuchasa bakola bateketa bamwangalamo. Ushuwanyi. Ah, ndi Chibayanye. Ndi mujibaya mu territoire ndi museji bokuti mukwakalonje bakaleja matunga malu. Ushuwanyi. Bamwa mushiki. Ozo kukasala ka kwenu nena bakwetu baseka bya. Kalala balume bantu najile chitu natangina muntu kalala kalala balume babanye nakulukufunile kunweku kubabenda. Oh ekunkwenu elekela bintu abi toto bonso dichintu chimu ekela bintu abi ha? Eyo tatu. Tudi chintu chimu. Eyo. Twasegejena. Eyo, Binya tatu. bona ne buju fete bishi. Bona nangi mfeta mushindu unye mpana bintu byanye bitatu. Quand même baba sumba. Ah bali basumbanu bimpa tatu wanyu. Eyo. Twasegejela ndonga mwetu wa kwetu kakujiminyi. Nunu tulonda bulaba bujima. Ha? Lekela bintu bya no memanji no toto bonso chintu chimu. Ha? Basonga batetela toto bonso chintu chimu. Lekela malo awo. Mamu wetu awo. Wetu awo, tutu wetu awo. Bishi muchisa. To muchiselu mwimpa nichiselu bwali nchibi chinyanguka. Chinyanguka. Bela bwali. Tuhanyine bintu ha michi. Ututana chisalu ngani? Rote tuamile jutanyine chisalu. Nyabambe kwa Ngani? Administrateur. Ah, administrateur. Kitutana chisalu. Pinyo johana shi. Nimpana biseki. Segai. Senda masensa ndakala meshi bintu byonse. Bana be bakaba heta bya bonane. Kimbanyi kuheta to. Salu mbikola makuta makola. Wewe utu capital kama makuta. Chene na shene capital ngenda ngante bintu bya bantu mabanzi. Muchisalu mukola kabena bulanga na bintu tonga chatabiteka kujini. Mema nyimpana tuntu ni senda manindakala. Tuntu mbinga. Tuntu bikatakicha bisaki byetu bya baluba bitutuja nabishima ni mechi. Eyo. Amba bana be bakabaita bya bonane. Bwale nibayeta bishi. Nyatu ana bintu kabayibula. Kabayibasumba bya bonane nibayeta bishi. Isali bikola. Mafachi. Hey fachi mutulekela kachawanga tabukaleng. Katena ni bwansongo nzala mihita changement kayukoko. Wewe sante jinaye ujidansa. Bwala sante. Bwalu sala nzambi mutu tuje hetano mu. Kajibia fashi katana banyi kubija to. Ah bya fashi nunu jama tukabija. Ah holi kutana mulundu ebanyi. Ndimula kwenda mushenga. Ndimpana misonsu, ndimpana bitata, ndimpana diver Johnson jijamba malu anzubu kibinji mpana. Bishimwine bisalu byeba bibyenda. Matuka kabene byenda to. Nini binna baji bibakisha noma kabene byenda. To matuka kabene byenda to kasha twabwela mumvula bisalu mbyenza bubimana. Bitu bitamba kwenda no mumushuhu kyatu twetu tuhana bimba. Wampinje haji mvula matahashi katutu tuhana bimpa to bisalu bitu byenza bubye bimana. Bana be bakabaita bya bonane. Byakwe shena mwanyi kubiheta to. Bisalu kachichenda kali bana ni baheta bya bonane bishi. Ah Yo ulambila fachi bishi mfumo wa jitonga. Mwana bishi bwa kasai. Fachi anu ye mutangila kasai chana na tetu tutufwa epui bana bajiba fwa ni nzala bula makasa epui mukalasa kabiji jihita katu ipossibilité wakala kufuta kabili kalasa to walu katu ene tuhana bimpa to katu itweta makuta kufuchila bana to fachi anu ye mutangila bwalu bwetu mukasai kasai nkafu ndundu amatala 5000 francs tulo muchisalu katu ituhana mafuta 1500 bugula bwa chomba byonso ani bibanda anu ni nsabanga katwene nchajenza to anu fachi ye mutuma kumalwa ma entreprise ma mijimu munemu bantu babangu bafuta babangu tusumba hetu bwatetu kumona bwatetu kwe kuvivre bimbi. Mama woji capital ka mutanga ka mushinga we. Ah tatu wanye capital gine memu kwa minashi meme ni ka 50000 francs mwabiu. Uju mwana matuku makesa kajika. Yalika bene bangula bimpa to babangula kutundamu nyangaja kutundamu nyangatula. Chingenda mushinga bimpa to bwa possibilité chi capital to. Ndimweza bunjindo kujidebriye mwabio. Mama ujumanya koko chilumbu cha Equity Bank. Ukamuchumva? Chimwanyi kuchumva to tatu. To chimwanyi kuchumva to. Eyo twasagijira bana betu ndimweza émission yo bwa kunuleja réalité iji kwetu. Equity Bank. Badi ntshiakulua le 13 bua ba entrepreneur ba Kasai bwanyi badi bua kulua kuangata makuta kuenza nawo mushinga, kuenda nawo mushinga. Kadi tshitutonda ntshianyi information idi ilua mais ba entrepreneur batudi nabo ki mbamanya to. Mais tshibilu tshidi tshienzeka le 13 bua ba entrepreneur bonso bikala ho ba Kasai. Moi je suis entrepreneur. Tutulomba ba autorité l'etat wetu wa Kasai hadi bualu bulua bua kuambuluisha mwana muena Kasai invité bantu bonso enzaye ma communiquer hein? Presse a relié message 1 milliard 500 1 milliard 500 tuetu bayeta sans entrepreneur kumbujima ye bangata makuta bakuenza na mudimu tutu engagé bantu vieux du ehela Fatshi sait que Mbujima il n'a pas l'argent. Hadi equity mulu amwanya bwa chini mubatum. Tukala njinanga. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes de tout rang, vous qui venez en Mbujimaï et visitez la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'hôtel Gloria. L'hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'hôtel Gloria. Hébergement avec trois types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel, le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide, une baignade à la piscine assainie. L'hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse, à la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur Terre. L'hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis. Jebangani mfumu. Janyi ndi Jean Paul Mukuna. Tatu Jean Paul wewe tuenze chini kumbuji yeku. Mema mumbuji mayi mu ngenza mudimu wa kumuna. Uju muna binganyi. Ndi muna nzolu ya mputu mabata ngudimba bintu bya nanko. Mwoni bona ne bo wewe jobwesha. Bon mpingie mbitachisha katwene na bya bunyi to kuhichila ku krizo joko ku bya kujya mibanda mushinga bya kudisha bimuna. Bimuna bina babandisha kana kanzolu kabanda to jusqu'à 4000 francs de dollars. Pour 5 4000 francs. 4000 francs. Nyodi muyenze yinga. To bwa e musanga to ena benze bikola to to banyi binjila bamona bitachisha bwalu mifwa kabidi bihuhu bikola. Saka kuvuma manga to. Manga jikoko me tunuisha kaji epidemie udi muboyelawo uluisha bikola mene mene pondeza mibutuka kabidi bikola. Pondezi ya bunyu nusu manu kumbushi mai. Tututamba kusumbana munemu souvent tututoisha mai. Ya tukadi tutoisha bwalu mbabandisha mushinga mushindo ngalesha. Kapitali ke banka makutano. Bon kati tupitala chikondo echiseka twenda nunyuma kutamina kubyanza to. Makutamba kesi tukebaga bilya nunganyiri mwa kutandisha mushindo wako kutunguluja mujumu. We muso kwenza pulaye wa mwimpa bijiba wakulomba makutano. Pulaye wa mwimpa mujamba dimpa muntu ye mubanga ni makutenda nashiyenyi $2000 duwenzi chintu cha chimpa bimpa mena mena bantu batangila babandila bumone to muntu mwenze pulaye wa mwimpa mwabe. Kadi woge ba 2000 kodi daipen yesu funi 5 millions. Kadi daipena uvunyi 5 millions tuli bamwana kamwena no baproduire bimpa puisque mbanga ta bantu bakwabo batika bayiba manyo mudimu mwina auto mbalwa nunyi bwalu mbena mudimu kadi kaba ibibidila diba didi bimuna bike ba manga kubele lanyi mayi bakwabo. Basomba mu distraction. Kadi bikumbana DAIPN bivua bilomba bakontakte bantu badi mu domaine wa kudisha bintu abi babimuna, bavua baheta mpindieu mushindu wa kueresir. Ki tshidi tshikafila lutatu. D'accord. Tuasakidila bana betu ndi balonda. Nuenu nuamba no, en Mbuji-Mayi il y a pas les entrepreneurs. Non, qui vous a dit ça? On a des entrepreneurs, mais on manque les fonds. On manque l'argent. Ma wetu. Wetu atatu, wetu ahe. Ma ujina ngai. Janjina nyumbu mwangoyi. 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 Udi mukwa ngai mudi mulaba kanunu. To meme nyumbu kwa kalonji. Ushiwanyi. Ishi muchisalu jenze chini. Ah, muchisalu senye mpanyisha misonsi papa. Ijenda. Misonsi kayena yenda to. Kakuyi maguta. Matuku bantu babibaka mu Mbuji. Bakwe bakwe bari bibaka tetu dinzala mita bunyi. Tulonga bintu kabayi baturi. Bantu kabayi maguta. Pinja nabasumba nzubu yaka yakasa bari basakwe. Ah, kakuyi maguta to. Uliambile heba fa chichinsi bwa Kasai. Chilomba niye mutorela kumenshi. Kacha wamba mwina mwakuya kino yosho tumona muturi banyana. Wa sante nunga. Acha twamwagidile konswa kanjalo sutumumwana. Wa sante nunga munya. Kumumwana nyi musa kumwana fachi. Bibwa imutwambile kimbidi mutwenzele bitosi tukaba kumumwana. Ya watu shirani bina muchima batukengesha kakuyidikisha mikanda lelu eh kurere ku vraiment forfait eh bintu bita buyi ku vraiment forcé eh kadi natwenze chinyi mwabe mudimu natwenze bisha nikumisonse bakulomba mikanda eh kadi benza balomba taxi mwina benza byonse benza balomba tatu twenze chinyi mwabe ye taxi mina ngwa chinyi sibabe eh sibari bamani kimuri chilombo mwama ni futa ibita eh kimutu tubifuta nasha kuichari hana we futa ruri futa unyema bakukwata ah eyo ela akasala kakwe akabwari chitu mukamanyeto ngingamba ne bava bana mombanze ngoba ndaba tufunda mena ne twala yi boyenza ja image to ne yakanga tamakuta ero ko banka nene bakanga tamakuta oviye ne ma kushintuluka nene ma kwanga tamakuta nene kana nwenza nawo midimu ari bintu bya nango abi ari byanza matuko katsena banji ko manyanya mbita bangaji bina bafu balos bantu babalwana mombanze ndaba tufunda mena mu Mbuji-Mayi nwatushimi koku be bijana e projet wula e twetu dibantu kampanda ababalo o tutwenza nunga ababalo nwatujingi henu bikoli woma kutanga batoka bafwa bafwa kolera mukabenda ni mudimu wakwenza nawo tona ngo abalwala kuno abanyina wowo nekana nwenza nawo midimu bo bakwambila bwawe yehe bakanyama kasesu kadi mudi bwakoyi ninya kadi mukashimbano jushilanganya mupeshila yako possibilité wakala uja nyangenza mujumu njili makanda kwenza mujumu ninya mukulumpo woli mwene mikanda mema chena mwene mikanda to ndio hanyu mwabe de briar de briar eh mujumu chini mujumu to musombano chana nekakuyi mujumu to bukora butujebu bonne année bonne fête ukamwete bya bya bonne année bijikuyi tujini nzala munu yeba yakate bafuka juno bula eske muno tujini byako jo momwe nito fete bishi tujini nzala ya dikema ya dikema ununuke bwana alwanosha byakulya ngani situtuka ba chef de l'état kimfumu wetu ki wetu twetu province ngwa bobo bilibikira twenzela kwa kuteta mijimu tete tumushindu akufete mushindu akujisha bana betu ko lonshene kalasi katwene ni mijimu to turi basharani mwa be chanana basale twa tudeburiye chanana tumanje hambiri abantu wewe muso kwenze mujimu wa kwenze mujimu kai me muso kwenze mujimu mudimu wonse lufika sinjani mwa kwenze kumana bwa mema kwenze bikina kapitali bwa mema kwenze mudimu chena nakuto ah uni bana banga njini bana 12 12 12 enfants ni mukajom bakaji babidi bakaji babidi kuyu mujimu udi kwechena muli muto simanyene kwetu kuneka tene ni miji muto bwa bakaji tujana nabo bakaji bashome bikola katunye twenze bishi kitubalekelanye eh twasakijira bana betu emission yetu nyakwetu kakushiminya fumu atwelele koku meji toyita koku midimu nsongaloma yonso ni mumwenei kayene ni midimu to mishala mwa buli muno wani bwa kwiba ime mihanga midimu mihanga midimu mihanga midimu papa ali midimu ya chilejelo dimilwe bobu kimba ikensa abo wachile mudimu wa chilejelo dimulwe bantu bonse benza midimu bakani bantu babo ah kakwena mushindo wa muntu kujuka kweto buske baka banjena bakani bantu babo badi banza bantu kakwena contrat benza buni mbamana kubangaje bobu kabaka bashala benza tini mwajika chilejelo kali bobu ni bakenza henyi kapene ni midimu to mbasomba mwabe wanu chana kibola kamina muchimo mwita buni ukasaya bijanu nawo anu nawo anu abambanyi abambayewo bijanu nawo mutwela meji katwene ni mushindu na nshomgeso achakwenza to bana bonso aba bali bafanzala munemwe bujimi bobulo jibwa kujima ah buli mbwa situ tujima me buli mbwa bafuta muntu ke muntu yakajima bwani mbwa luka soto simbuli mbwa projet bwa tutumbo bwa muntu wenza bwa mufuta ujisha bana benda wenza maferu lonshe tula sila muntu li wenza kadi bwani mbwa luka muntu kenu yetu naye bishi kena mbwa kwetu. Twasakidila mukulumpa jina nganyi? Kalubi kabi. Udi wa kumyabye? Ah, ndi wakabeka mwanga. Ah. Ndi mukabeka mwanga. Ah. Tukolesha mioyo. Tuli bakolesha. Ah, si mwetu. Atuelela kumeji papa, tuli bafunansha wetu, atangila kukwabu. Mobeo, même ndi mpana mafuta. Ok, ndi diplômé. J'ai réussi avec 61%. Alors, même diplôme janga jina na shimu jumo songo. To tie mwana jumo na jini avantage to. Uli mwenze mwene shinyisi. Menyi mwenza peda. Alors, ni mwenza peda, muntu aji muntu wenza peda juji jaka lasa. Diplôme jina kiji bwa kumu défendre. Na shimu ya kwe na shimu ya. Mwa ba muko abuju bwa no, bwa kumana bwa kwenza muju. Alors, mvumwele meji no, mwenyi mwenza peda. Njibo yoko kuna asha muju kwa kol miba kukanaka. Kwa kwenza na asha demande d'emploi, bobu kunga ngaji yani kubanga denza muju. Alors nga kama na kuntu aku mama lo jukoko. Mwana kwa bantu benda bangaje ma bantu babu. Donc benzela bantu ko pas. Muntu filama ko tonomba mukosa misho benze bish. Muntu ba no so ke muntu ka ya mesure wa kulongesha to. Mais sana muntu au ba mwenzela faveur banga dilongesa. Alors te to ba di quand même ka connaissance. Ka mu peda ga no. On peut s'abstenir wa kulongesha mwana, je peux m'engager wa construire mwana. Ku deve donc ku construire mwana, ku développer mwana lungenyi luinda bwa no mwana ojuba konje bishi. Bwa kuya kumpala. Alors bintu byonso abiche mbi mwana no nyu mushinga to. Nangu ngampa na mafuta, je mbi un diplômé, mais nyimpa na mafuta mwaganya nyum. Un diplômé, mais che mwana no nyefachi juba kwenye chi. Mafuta ujua hete bishi. Mafuta nyinga ita musansi. Papa mompesha nyu mwama mda papa papa. Wabemi jumu mikolo. Ojuba ko na shiko ko kama finungu babanga dilongesha. Bakufuta 16000 francs. Bakufuta 20000 francs. OK ngavo banga dilongesha mvu quatrième. Même makubanga dilongesha tala bakufuta 16000 francs par mois. Amvu ngenza mudimu. Ko ndongesha ko ko la bakufuta 16000 francs. Na kutangile njinya mukala saka muji njimvunye mukala saka dilolo. Ngiya mu ngiya muka dilolo ndongesha mujinda. Ya ndongesha mujinda bakufuta 16000 francs. Ya sabangi jumo mwanyi. Singa inchi jumo mu mutu. Nangu ndilekela nu ngai mbanga ngai ntunguluka nunyika kanye. Nakubwele musangi ya moto nyi munga jikijio. J'ai obtenu mon diplôme avec 61%. Alors, Ni mwana. C'est tout un mwana tu. Nasha mugashi. Nasha mugashi nenda tu. Nasha nyasha. Twasakidila kuvumu kulumpo mukwabu mumbikila yedi mu Suisse. Mumbikila ngamle ni cholo wetu nkebela ko ku muntu wa kwetu. Alors Kinshasa ikala utanda ko kumijumu yanyi inyingeza ku Kinshasa kadi wakayimusela to. Alors moi je trouve le monsieur intéressant et puis important. Janyuser mado kangu. Mamu mado, ibula kutana na mulunde ba muchisalo. To ngimpana mabayi. Bishisi matuka nyoni baba hana. Katwene ni bisalu bya nsongu to. Tujani ni bene mikanda bayita bunyi. Katwene ni kuja kuino kwa kuimpa to. Ani bene mikanda badi mwa bayita bunyi batunyunguluka mukando wa DGI usumba ku 30000. Ubangu futa ku ngondu jimile jimile jimile. Tudi ni bene mikanda baba shintuluka matu abantu bakabakanga bintu bayanu hambelu. Kakwene muntu usakula mabe to. Njo jambila fa chichi. We nyawa ma kwenu hane. Bena bukula katwene tuhana. Bene bilamba katwene tuhana. Fwachanja tukeshele ko kucha kumpale bene mikanda muchalu mbaita bunyi. Katwene tumone bene basumbi to tutumona ni bene mikanda. Mikanda mina bali batulombanu 100000. Kadi kuti tukoya katwene tuweza mudimu watu bwesha makasa 100000 to. Baba tukabelanu 100000 eh jimile ku ngondo. Kibitu twetu bamone katwene tumone ko bakili ya banso to. Mama twambila ujimanye bachilumbu cha Equity Bank. Cha robanga. Equity Bank. To tukatemba manya chili mutonze mudimu ntuma kutatu tukasi to to tudi debriye nacho. Kapitali ke banga makuta. Twetu tudi ni kapitali ka 1 million mais baba tufuchila mbakuta atuli katu ibamanya to. 1 million de dollars. 1 million de francs. Uji shabana nyendu lo shabana kala. Byonso atutujilani mo mukadi pinje bene mikanda mbavule mwene mwe million. Mwene e wa 100000, e wa 150, e wa 300. Katwentwele makasana nguto. Bana betu 1 million de francs, c'est-à-dire 500 dollars. Hein? 500 dollars ni bana balunga kalasa baja mwani ufuta nzubu hein? Yonso abijana muntu apinje mikanda mbakita kibatu chokeshi. Tukali tukanga bisalu bana kabene kabinjaji to tukali tukanga twende tunyema kana. Kuchi nsansa nous dit non en Mbuji-Mayi, il y a pas des entrepreneurs. Kadi ungani. Hein? Ye mweta mukota mwabe sujonza mujimu. Tuenze mujimu kabili bikole bwa tetu beta franga. Mama ujimula bakanabe Angela kasala kakwe. Ah. Kasala kakwe tukani ngela ngabishi. Mema ndi mwenene wo mukwaduzi. Kinga bunyi to simakesi. Kena kumbana na chibwa bana kuja to. Ujua bine bingani. Ndimpana biata ne mabela. Penje ka tonga mabela ka 15 4 jours. Mujitumaka sotuke sempinje. Makuta ki nga bungi to makuta si makese. Il faut tutuambile bwana mfumu wa ditunga atangila Kasai. Kasai nkafua bantu ba bungi babalala ne nzala bana badi babiyata mu kalasa matuku onso kakwena kudi lutatu lua bungi mu Kasai atuakulana lua matalo di 5000 francs. Est-ce que mwa mwanyi wa mai kulekela mema tumanji bua kusumba kadi mamu udi wana mai udi bua kusumba bukula bishi kene mushindu wa kusumba tutulwa bwana mfumu wa ditunga atangila Kasai yeye mutulekele tutufu. Ah. Allez, twasakidila tudi mu bakwajanga bala bua tutana décembre ali udi wa décembre bonne année bidi bishi kunuleja midimu idi bantu benza mushindu idi bantu ba vivre hein? Hein? Bualu ki mbamanyi nansha nzala nzala mwenyi kakuena babenza midimu babenza midimu badiko kadi bikena kubakumbajila encore makuta abo kuenza nawu midimu twasakidila émission yetu ngwa kwetu kakujiminyi bantu bonso badi mfumu wa ditunga batuma utuma mu mbuji mayi badi anu balue balala ku hotel kadi tumvua tshibalo kuenze ntshinyi to hein ani o mbatutu babo bwalu kampanda sauf André Kadima fondation André Kadima wa bendo vumuamba bwa nyintuma tracteur mutuma 5 tracteur kadi nitwakula bwalu bwa tracteur aba bwalu bitu bayikila nenda kimi ndimona mpindio mu terrain to ndimula kuhana kuhana eh bonane kabwena kubwala kabwena kutomutisa lumwemu mutoka kacha kudinda mvumulala mwabewu nyanga abiki ni tulu kabena bule kachangalwa kimbangula nasha kantu kamoto wachinyi chisanu nchikola makutakena kabena bafuta bantu kabena chinganyi kabena chinganyi munjila mwamwe mubolele mwamu mwakutwila ndundu njingambila fwachi afuta bena mudimu bwalu adi ufuta bena mudimu nyitetu ba commerçanta tutuheta mushindu wa kwenza bishi wa kuheta mushindu wa kuja wewe ni kapitala gani meme nyi kapitala ka 25000 25000 ah kasi wodi wakala nyi mukuma nyi wakala mu chisalo nji wakala tatu kadi hadi kabayi bafuta bantu badi bangulanyi chinanja yonso ijika nyi mushala ni 25000 kunji nenda bwa bana bikala badichese cha nshima kiriya mine ye wayimona wedi mwimana wamona kumwinjile muntu ule chintu ah twasakidila nswamilwa nswamilwa tufeta na shaninso nswamila mina makuta kufika kunswaji kwe ari bangula kya nyimpeta bukola bwa kuya kujinsu nswayi mebe chene ni makuta to nsonyi ngafika kubisha tuyaye nasha kubujimi tutuye kubujimi tatu hatuyaya kubujimi ya ngasu ya ngasu ya mina ya kujimano nayi tutu kayula ni chini mina nungasu mina ya kujima nayi ayi Chers frères et sœurs Kasaïens, vraiment, nenu bonso ku Mbujimayi Manuel Moyo Aboun. Mon frère Franck Chola. Donc voilà, donc j'étais à Mbujimayi et là maintenant je suis en Europe. Comme je l'ai toujours dit, nous de la nouvelle génération Kasaïens, de jeunes de la nouvelle génération, nous sommes venus maintenant pour chercher des gens, de vrais investisseurs, pour venir investir au Kasaï. Mais de vrais investisseurs, des gens qui vont venir moderniser le Kasaï. Parce que nous, nous allons venir moderniser le Kasaï. Nous voulons avoir une ville moderne, Mbujimayi. Mbujimayi wetu, Mbujimayi wa Balengela, wa Basantu. Que quand on dit le slogan Kwetu Kakujimini, que ça ne soit pas seulement de mots en vain, que ça ne soit pas seulement de slogans en vain. Et la vraie modernité, Franck Chola, nous allons ramener la vraie modernité. Nous, de la nouvelle génération, Babi Soyo, le Franck Chola, nous tous là, nous allons nous mettre ensemble. Parce que le Kasaï a besoin de nous, Mbujimayi a besoin de nous. Et le ramener la vraie modernité. Pas de blagues que les autres sont en train de faire là. Et voilà, nous avons modernisé ceci, nous avons modernisé cela, avec des hôpitaux qui sont en train de construire maintenant en 2021, mais des hôpitaux qui ont des lits d'Orbambetu, Boulalou, ou à Deuxième Guerre mondiale. Ba-Bwangata, ba-, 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 Kasaï, mettre ça dans nos hôpitaux, alors pour venir nous flouer qu'ils sont en train de moderniser notre ville. La vraie modernité, nous allons l'amener maintenant. Ensemble, Franck Chola, depuis l'Europe, Camille le privilégié, Mukendi Mouya Kabeya, votre candidat gouverneur indépendant, comme notre papa nous avait laissé, papa Étienne Tshisekedi nous l'avait dit, il n'y a que deux choses. Avoir l'amour du Kasaï et avoir l'amour du Kasaïen. Et vous allez voir comment notre province maintenant va décoller. Parce que nous sommes fiers d'être Kasaïens. Nous sommes fiers, fiers d'être Kasaïens. Et le Kasaï va décoller avec nous, de la nouvelle génération. Allez, merci. Franck Chola, à bientôt. Voulez-vous savoir tout ce qui se passe au Kasaï? Abonnez-vous sur Franck Cholawetu TV. Kwetu kakujimini to. Franck Cholawetu TV, miroir du Kasaï, l'image du Kasaï. Abonnez-vous. Franck Cholawetu TV, l'histoire du Kasaï. Abonnez-vous. Investissez au Kasaï. Franck Cholawetu TV, construisons au Kasaï. Suivez Franck Cholawetu TV. Chers Kasaïens, construisons chez nous.